Dear students, today we are going to discuss our last lesson of second unit, Lesson 7, Death the Leveler. Death the Leveler is a poem which is written by the famous Elizabethan poet James Shirley. James Shirley gave an apt title for this poem. The title Death the Leveler suggests that death can equalize everyone. In front of death, everyone is equal. No one can escape from the hands of death. Death does not give importance to one's wealth, achievement, positions, and status. That is why the poet calls death as a leveler. നശ്വരതയെയും അനശ്വരതയെയും വേർതിരിക്കാൻ മനുഷ്യന് അവസരം നൽകുന്ന ആശയ സംഹിതയാണ് ജെയിംസ് ഷേർലിയുടെ ഡെത്ത് ദ ലെവലർ എന്ന കവിത. മനുഷ്യനോട് സ്വന്തം പ്രവൃത്തിയെ വിലയിരുത്താൻ കവി ആവശ്യപ്പെടുന്നു. ഈ ഭൂമുഖത്ത് നാം ആസ്വദിക്കുന്ന സുഖസൗകര്യങ്ങളും അധികാരവുമൊക്കെ അസ്ഥിരപ്പെടാൻ നിമിഷങ്ങൾ മതി എന്ന മഹത്തായ ആശയം കവി മുന്നോട്ട് വയ്ക്കുന്നു. മരണമെന്ന അവസ്ഥയ്ക്ക് മുന്നിൽ ധനികനെന്നോ പാവപ്പെട്ടവനെന്നോ പണ്ഡിതനെന്നോ പാമരനെന്നോ വ്യത്യാസമില്ല, എല്ലാവരും തുല്യരാണ് എന്ന കാഴ്ചപ്പാടിലേക്ക് കവി നമ്മെ നയിക്കുന്നു. Before moving forward, let's have a look into about the author. James Shirley, 1596-1666, is known as the last of the Elizabethans. He was a prolific writer for the stage. He also published the 4 small volumes of poems and plays. Death the Leveler is a funeral song. However, it appeals to the reader to think about human actions. The central idea of the poem is the vanity and impermanence of earthly glory and power. Death knows no distinction and carries off all alike, high and low, rich and poor, strong and weak, reducing them all to dust. It is only the memory of the good deeds done during our lifetime that will remain forever. ജെയിംസ് ഷേർലി 1596 ജനിച്ചു, 1666 മരണപ്പെട്ടു. എലിസബത്തൻ റൈറ്റേഴ്സിൽ അവസാനത്തെ ആളാണ് ജെയിംസ് ഷേർലി. ഇംഗ്ലീഷ് ലിറ്ററേച്ചറിൻ്റെ ഗോൾഡൻ ഏജ് എന്നറിയപ്പെട്ടിരുന്ന കാലഘട്ടമാണ് എലിസബത്തൻ ഏജ്. ക്വീൻ എലിസബത്ത് ഫസ്റ്റ് ഭരിച്ചിരുന്ന കാലഘട്ടമാണത്. 1558 മുതൽ 1603 വരെയുള്ള കാലം. സ്റ്റേജ് നാടകങ്ങൾ എഴുതി സുപ്രസിദ്ധനായ എഴുത്തുകാരനായിരുന്നു അദ്ദേഹം. അദ്ദേഹത്തിൻ്റെതായി 4 കവിതാ സമാഹാരങ്ങളും നാടകങ്ങളും പ്രസിദ്ധീകരിച്ചിട്ടുണ്ട്. ഡെത്ത് ദ ലെവലർ മരണത്തെക്കുറിച്ചുള്ള ഒരു കവിതയാണ്. സ്വന്തം പ്രവൃത്തികളെക്കുറിച്ച് ചിന്തിക്കാൻ ഈ കവിത വായനക്കാരെ പ്രേരിപ്പിക്കുന്നു. ഈ കവിതയുടെ പ്രധാന ആശയം ഈ ഭൂമിയിൽ നമ്മൾ നേടിയെടുത്തിട്ടുള്ള എല്ലാ നേട്ടങ്ങളും അധികാരങ്ങളും എല്ലാം നമ്മളിൽ നിന്നും ഒരു ദിവസം നഷ്ടപ്പെടും, സ്ഥിരമായി നമ്മുടെ കൂടെ തന്നെ ഉണ്ടാവില്ല എന്നതാണ്. മരണത്തിന് ഉയർന്നവനെന്നോ താഴ്ന്നവനെന്നോ പണക്കാരനെന്നോ ദരിദ്രനെന്നോ ശക്തനെന്നോ ബലഹീനനെന്നോ യാതൊരു വേർതിരിവുകളുമില്ല. എല്ലാവരെയും മരണം മണ്ണോട് ചേർക്കുന്നു. ജീവിച്ചിരുന്ന കാലത്ത് നമ്മൾ ചെയ്തിട്ടുള്ള സൽപ്രവൃത്തികൾ എന്നേക്കും ഇവിടെ നിലനിൽക്കും. The poem is structured into 3 stanzas with 8 lines each. The rhyme scheme of the poem is AB AB CC DD. It adds to the musical quality of the poem. The language is simple. James Shirley here personifies death. He also uses an oxymoron with the addition of flowers, a symbol of nature and peace, to bring light to the pessimistic sequence of death.
he has displayed throughout the poem. Now let's read and discuss the poem Death the Leveler. The glories of our blood and state are shadows, not substantial things. There is no armor against fate. Death lays his icy hands on kings. Scepter and crown must tumble down, and in the dust be equal made with the poor crooked scythe and spade. In the first stanza, poet says that our heritage and family honors determine our status in society. Our education, wealth, and position determine what we are in the society. James Shirley says that all these high positions are short-lived. Shadows live only when there is light. Our blood and state are also like shadows. The poet says that all the great achievements of people in our families or our communities will not matter in the end. These are temporary things and are insignificant. No one can escape from the hands of our fate, which is our inevitable death. We don't have an armor to challenge fate. We have to yield to it. Death takes both the lives of kings and farmers alike. Death does not discriminate anyone on any criteria. In this poem, the poet associates kings with scepter and crown and poor farmers with scythe and spade. Scepter and crown stands for the power and authority of the king. The scythe and spade represents the common man. Everyone will die and become dust one day. Death will fall on a rich king and on a poor man equally. നമ്മുടെ കുലമഹിമയും സ്ഥാനമഹിമയും കേവലം നിഴലുകളാണ്. അവയൊന്നുമേ എല്ലായ്പ്പോഴും നിലനിൽക്കുന്നവയല്ല. വിധിയെ തടുക്കാൻ പോകുന്നൊരു ആയുധവും നമുക്കില്ല. രാജാക്കന്മാരുടെ മേൽ മരണമതിൽ തണുത്ത കരങ്ങൾ വയ്ക്കുമ്പോൾ അവരുടെ ചെങ്കോലും കിരീടവുമെല്ലാം നിലം പതിക്കുന്നു. വളഞ്ഞ അരിവാളും തുമ്പയുമേന്തി അധ്വാനിക്കുന്ന പാവങ്ങളോടൊപ്പം അവരും മണ്ണിൽ ഒരുപോലെ കിടക്കേണ്ടി വരുന്നു. Second stanza. Some men with swords may reap the field and plant fresh laurels where they kill, but their strong nerves at last must yield. They tame but one another still. Early or late they stoop to fate, and must give up their murmuring breath when they pale captives creep to death. In the second stanza, the poet tells that people with power achieve many things. For instance, soldiers with swords often win battles and get both fame and glory because of that. The king and his soldiers conquer new places. He will exert his dominance over newly conquered places. For achieving victory, the soldiers have to kill some men. Even if how powerful they are, they will also face death sooner or later. They cannot defeat death with their swords. Ultimately, they become powerless like a prisoner who is living in a jail. They may put up a fight, but in the end, they will lose their vigor and move slowly towards the end of their lives. യുദ്ധഭൂമിയിൽ ചിലർ വാളുകൾ കൊണ്ട് ശിരസ്സുകൾ കൊയ്യുന്നു. ശേഷം അവിടെ അവരുടെ അധികാരത്തിൻ്റെ പുതിയ ലോറൽ തൈകൾ വെച്ചുപിടിപ്പിക്കുന്നു. പക്ഷെ അവരുടെ ബലിഷ്ഠമായ നാഡീഞരമ്പുകൾ ഒടുവിൽ മരണത്തിന് കീഴടങ്ങുന്നു. പരസ്പരം പോരടിച്ചുകൊണ്ടവർ ഇന്നല്ലെങ്കിൽ നാളെ വിധിക്കു മുന്നിൽ തലകുനിക്കേണ്ടി വരുന്നു. വിളർത്ത തടവുകാരെ പോലെ മരണത്തിലേക്ക് അവർ ഇഴഞ്ഞിഴഞ്ഞ് പോയിക്കൊണ്ടിരിക്കവേ അവരുടെ അവസാന ശ്വാസം അവരെ കൈവിട്ടു പോകുന്നു.
Third stanza. The garlands wither on your brow, then boast no more your mighty deeds. Upon death's purple altar now, see where the victim bleeds. Your heads must come to the cold tomb. Only the actions of the just smell sweet and blossom in their dust. In the third stanza, the poet tells that even if a man boasts his mighty deeds, achievements, and the rewards which he has got in his entire life, those will disappear once he leaves from this world. Death does not pay attention to these. Even a great victorious man becomes a victim when he faces death. He cannot defeat death. In the end, all become part of the earth and become dust. According to the poet, what remains is one's good actions which one has done in one's entire life. People will remember an individual through his actions, even if he is buried in the cold tomb. So his action will give him fame. നിന്റെ നെറ്റിയിൽ നീ അണിഞ്ഞിരിക്കുന്ന അലങ്കാരങ്ങളൊക്കെയും വാടിക്കരിഞ്ഞു പോകും. പിന്നീട് നിങ്ങളുടെ മഹത്തായ പ്രവൃത്തികളെക്കുറിച്ച് പൊങ്ങച്ചം പറയുവാൻ നിങ്ങൾക്കാവില്ല. മരണത്തിൻ്റെ പർപ്പിൾ നിറത്തിലുള്ള അൾത്താരയിൽ വിജയിയും പരാജിതനും ഒരുപോലെ രക്തമൊലിപ്പിച്ചുകൊണ്ട് കിടക്കുന്നത് കാണാം. നിശ്ചയമായും നിങ്ങളുടെ ശിരസ്സുകൾ തണുത്തുറഞ്ഞ കുഴിമാടത്തിലേക്ക് എത്തിച്ചേരും. അപ്പോഴും നിങ്ങൾ ചെയ്തിട്ടുള്ള സൽക്കർമ്മങ്ങൾ മണ്ണിൽ വിരിഞ്ഞു നറുമണം പരത്തും. Death the Leveler is a poem that has successfully stood the test of time. Written in Elizabethan times, it appeals just as much to modern and contemporary readers. That is because it does not offer us false optimism. It does not assert the greatness of man. Instead, it gives us a realistic picture of life and death. And only towards the end does it appeal to our emotional nature. It captures the dilemma of human existence beautifully, in fact.